interveni. Bi sa konferans de pres la zordi, se swit a lakor ki finn ena ant Leta britanik e Leta morisien, la République de l'île Maurice et la Grande-Bretagne. Se enn lakor baze prinsipalman, kouma zot tou kone, lor Chagos. E bann personn pli konserne, biensir, ena lansam de lapopilasion morisienn, me nou pa kapav bliye osi ki ena lapopilasion sagosienn ki pe viv, ki viv lor Chagos pandan plizier ane e ki li parti prenant de tou bann desizion konsernan larsipel Chagos. Pou koumanse, mo ti a kontan dabor rann omaz a tou bann fam sagosienn ki nepli dan sa mond la, e osi bann fam sagosienn ki ankor touzour la, vivan, ki finn donn zot partisipasion dan sa lalit la depi lekoumansman ziska zordi. Nou kone ki ena boukou solda finn tonbe, e sa bann solda la, si zot ti pou la, zot ti pou, kouma dir, selebre ansam avek nou. Me kouma dir koze, nou kone la kot zot ete, zot pe kontan, parski enn zafer ki inportan, mesie, medam, se ke bann Sagosien finn reklam zot drwa. Ki nou ti pe rode? Nou pe rod enn zafer ki konsern nou drwa fondamantal. Nou ti pe rod enn zafer ki konsern nou dignite antan ki et imin. Se sa le konba di Cooperative Chagos, finn kree an 1983, avek le bi prinsipal, reklam le drwa fondamantal de bann Sagosien e promouvwar nou kiltir e fer tann nou lavwa pou sa diskriminasion, pou sa linzistis ki ti ena vizavi nou. Nou pa ti pe rod plis, nou pa ti pe rod mwins. Seki nou ti pe rode, se nou dignite. Nou konsidere nou ti pe viv lor Chagos dan enn fason armonie, mo kapav dir, e kouma dir, pwason dan lo, kouma nou abitie dir. Toutenkou, zot pran enn desizion pou tir nou depi nou later, pou instal enn baz militer. Ki finn tir nou lor nou later, finn amenn nou dan Moris, finn amenn nou bann frer ser dan Sesel, e finn les lil la, Peroz Banos, Salomon e lezot, pa dir sa, a leta labandon. Nou pa kapav bliye ki nou ena nou bann fami ki antere laba, ki zot simitier, nou simitier finn res a labandon, san okenn konsiderasion. De zour an zour, nou pran konesans pou gete dan ki fason. E la, ankor enn fwa, mo resalie bann madam sagosienn ki pran ledevan pou dir, rann nou Diego, ansam avek bann lorganizasion kouma Mouvman Liberasion Fam, e an pasan, mo salie zot pou tou zot koudme ki zot finn done, korek, e tou bann dimoun, bann Morisien de bonn volonte. Ok? E mo ti a kontan dir, kan mo pe koz dan zordi, kan mo pe koze, leker kontan, parey kouma bann Sagosien, mo tenir a remersie tou bann dimoun ki non Sagosien, ki finn aport enn kontribision a lalit sagosienn. Mo dir tou bann gouvernman, mwa, nou pa partizan de bann parti politik, nou. Nou amenn enn konba kot nou respekte lopinion de tou dimoun. E nou ena enn panse spesial pou Sir Anerood Jugnauth, pou so desizion pou al delavan. Nou osi ena enn remersiman pou Dokter Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, e tou dimoun ki, dan enn fason ou enn lot, finn aport zot kontribision. Nou osi pa kapav pas inapersi kontribision de Sylvio Michel, Elie Michel, Kishore Mendil, ok? E Fernand Mandarin. Tou bann dimoun ki dan enn fason, kapav lalis li long, kapav ena lezot dimoun, me nou anvi dir tou dimoun ki dan enn fason ou enn lot, mo kapav dir, mo kapav sit osi lenon de Christian Ramdass. Li osi dan so fason, li ti aport so kontribision a so nivo antan ki Sagosien. Nou anvi, kouma dir, dir sa bann dimoun la, mersi zordi. Me, kouma zot kone, Kan nou koumans sa, nou koumans li lor enn baz non-violans. Ki nou ti pe rode nou? Nou ti pe rod enn zafer, nou dir koumsa, be, kouma se fetil ki nou pa kapav res lor nou later? Ki anpes nou? Nou trouv enn zafer ki apel Ordinance 1971, ki dir, bann Chagosien, mem ki zot ne lor Chagos, zot pa kapav al lor Chagos, selman bann solda amerikin e solda britanik. Se par sa ki nou finn rod rekour a lazistis britanik. Se par sa ki tou inn koumanse. Kan nou al dan lakour internasional, an pasan, sekreter, mo rapel, mo ena enn panse osi spesial de de manm ki group Revit Chagos ki ankor la, me selman zot malad, Rosemont Saminaden, ki inn akonpagn mwa partou, e kouma zot kone, Lisby Olize osi, ki so lasante pa permet li vinn la zordi, se limem ki ti al temwagne devan Lakour Internasional de Zistis. Ok? Kan nou ti pe rod sa, nou bizin ena enn rekour lakour pou dir, be, kouma se fetil ki bann solda britanik, solda amerikin kapav rant lor Chagos, Chagosien pa kapav rant? Ena dimoun ti dir nou fou. Ena dimoun ti dir, be ki zot pe rode? Ok? Nou pa'nn vinn Moris par nou prop gre, nou. Nou'nn et deporte, nou'nn et retire ilegalman lor nou later. Kouma dir, pou vinn dan Moris, pou vinn dan Sesel. Korek? E ayer. Ok? Kan nou al dan lakour, ki bi ti ete? Nou bi se ki, kouma nou ti demann lakour, mwa, Olivier Bancoult, atraver mo bann avoka, mo ti demann lakour, eski sa zafer pa donn mwa drwa res lor mo later la, eski li legal? Se sa lapel ki nou ti fer judicial review. Eski li legal ouswa li pa legal? Lakour finn donn so zizman. Lakour finn dir, parski gouvernman angle, so defans, ti dir ki nou bann travayer kontraktiel. Fode pa nou bliye osi ki dan bann dokiman ki'nn rann ofisiel, ki'nn dekalifie, diskalifie zot, ki'nn rann piblik, kot nou trouve ki zot ti tret nou de Men on Friday, Tarzan Men on Friday, ki tousala nou finn prodwir devan lakour, e atraver sa, le 3 novanm 2000, sa foto la indik zot, montre zot, mo sot dan lakour avek enn sign de viktwar, kot lakonklizion de bann ziz, lakour, Haute Cour de Londres, inn dir ki nou bann belongers, lemo mem li for. Nou bann belongers, lefe ki, kouma tou argiman ki met delavan par gouvernman britanik, pou dir ki nou bann travayer kontraktiel, ki nou ti, kouma dir, bann seagull, nou enn kout nou sa branch la, lot kout nou lot branch la, inn dir kler e net ki nou bann belongers. Se apartir la ki bann depite dan parlman britanik met enn mosion pou kapav dir ki nou inklir antan ki sitwayin britanik. Le bi prinsipal pou nou, nou res parey. Ok? E nou arive an 2001, 2002, nou detanter enn paspor britanik, me sa, le group Revit Chagos, li pa, kouma dir, inn fer so konba termine. Li kontign so konba avek le bi prinsipal de pouvwar retourne lor Chagos. Ena finn kite ale. Nou respekte sakenn so swa, korek, me nou, nou kontigne. Kan nou kontigne, frer, ser, ki'nn arive? Nou fer fas a plizier etap ankor. Kan finn rann sa zizman la, le 3 novanm, gouvernman britanik pa finn fer apel, me li'nn dir, sa pa pou konsern Diego, konsern zis Perros Salomon, e li pou gete si kapav fer letid fezabilite, pou gete si pratikab pou les Chagosien viv lor la. E apre 2 an, li'nn dir ki pa pou kapav, li pa ankourazan, e li pa pou servi larzan de bann kontribiab britanik pou li zet dan delo, pou li fer gaspiyaz. Tou dimoun konn sa lepizod la. Nou pa'nn bes lebra, nou kontigne e nou gagn enn zafer ki'nn arive le 10 zin 2004, kot gouvernman angle vini avek enn Order in Council pou dir ki li rezet sa desizion di 3 novanm 2000 ki'nn rande par the High Court of London, pou dir li retourn lalwa kouma ti ete, parski larenn ena prerogativ pou fer seki li bizin. Korek? E lerla, nou kontigne, nou proteste, nou gagne, nou fer apel, nou gagne, lafer finn refere lakour House of Lords. House of Lords, nou perdi 3 kont 2. Korek? Me nou pa'nn bes lebra, nou kontigne. Nou amenn zafer la Lakour Siprem. li finn rezete. Apre, gouvernman angle inn vini avek enn propozision de Marine Protected Area an 2010. Nou dir, nou pa kont laproteksion de lanvironnman, me nou dir, fode ena nou inplikasion antan ki local people. Sa osi, zot pa'nn pran konsiderasion, nou al dan lakour. Nou kontigne debat ziska ki gouvernman angle inn vini avek enn deziem etid fezabilite an 2014, pou dir li, pou li gete si vremem, e li, dayer, avan li vinn isi, li vinn isi dan Pointe aux Sables, dan sant Lisette Talate, pou demann individielman sak Chagosien si vremem zot dezir anvi retourn lor Chagos. Ka finn fer sa lexersis la, ok? E KPMG finn fer sa lexersis la. Zanvie 2015, enn rapor finn pibliye, kot KPMG dir ki pena okenn baryer legal ki anpes Chagosien retourn lor Chagos. E kan finn donn sa rapor la, gouvernman angle finn pran enn an apre pou li donn so pozision, pou dir li pou pran pozision, pran pozision. Apre li vini, le 16 novanm 2016, gouvernman angle finn pran enn desizion pou dir ki li pe vinn avek enn support package, korek, ki li dir ki li pa pou ankouraz dimoun retourn lor Chagos. Li dir li pou met 40 milion liv sterlin pou amelior le kondision de vi de bann Chagosien, kot zot ete, dan Moris, dan Sesel, dan Langleter. E osi, li pou pran kont lasante, li pou pran kont ledikasion, li pou pran kont laformasion. Me tou sa, bann frer, pa finn realize, parski dan 40 milion ki ti vote an 2016 pou enn dire de 10 an, ki lane prosenn, normalman, li termine, e bien pe finn depanse ladan, selman pou bann vizit ofisiel, bann vizit heritage ki nou organize lor Chagos. E sa, les mo dir zot. Les mo dir zot enn zafer inportan. Leta morisien finn fer apel a nou, parski Leta morisien osi, li konserne par lasouvrennte. Ena enn violasion de Charte des Nations Unies, ki ou pa kapav demanbre enn teritwar avan so lindepandans. Lil Moris finn antam, mo kapav dir depi 2010, le gouvernman morisien finn antam bann prosedir. Dayer, mo rapel ki mo ti form parti dan enn delegasion ofisiel di Premie Minis, Dokter Ramgoolam, pou al rod le soutien de Linion Afrikin, ok, a Addis Abeba, ok, kot Linion Afrikin finn fer blok deryer Moris. Apre, nou finn ena enn sanzman gouvernman, ok, e an mem tan, ti ena osi zafer lakour, Tribinal Internasional de Drwa de la Mer, kot Lil Moris ti pe demande, avek le plan di gouvernman britanik, avek Marine Protected Area, pou proteste sa, pou dir ki Leta souvrin, le drwa teritorial, se pou Lil Moris. Mwa, zot kone, ena enn zizman done. E le gouvernman ki finn sanze, alatet Sir Anerood Jugnauth, finn pran le devan pou kontigne le konba. E lafer finn devan le Tribinal des Nations Unies, Sir Anerood finn dir so lintansion ki li anvi kontigne pou pourswiv gouvernman angle devan Nasion Ini. Kouma zot kone, ti ena enn moman kot ti ena enn sertenn negosiasion ant gouvernman angle avek Moris, sa pa finn marse. Lerla mem ki Sir Anerood Jugnauth inn demann ki refer lafer devan Lasanble Zeneral des Nations Unies. E kouma zot kone, se enn zour ki vreman istorik ankor, kot 96 pei ti vot, 94 pei, sorry, kont 16 pei ki ti vot kont la Grande-Bretagne. Moris ti gagn soutien de 94 pei e Langleter ti gagn selman 16. Ok? Atraver sa zizman, atraver sa vot la, lafer, Lasanble Zeneral des Nations Unies inn refer lafer devan Lakour Internasional de Zistis. E lafer ti ena lie di 3 o 6 septanm 2018. Atraver sa, finn ena enn seri, lerla nou inplikasion dan sa lalit la, ansam avek le gouvernman morisien. Gouvernman morisien panse ki pa selman laspe souvrennte, me osi ena laspe de drwa imin ki finn bafwe. Nou finn fer koz kominn, nou finn al ansam. E apartir la, lerla ki nou gagn le temwagnaz de Liseby Elysé dan Lakour Internasional de Zistis. Liseby Elysé, so temwagnaz, sete lavwa de tou Chagosien, sete lavwa d'Afrik, pou dir kouma so lavi ti ete lor Chagos, li ti ena so kiltir, li ti ena so lakaz, li ti ena so travay, li ti ena so fami, e kouma toutenkou so lavi finn bouskile par lafason ki mwayin ki'nn derasinn li, e li ti ansint de 4 mwa, li'nn perdi so bebe, li'nn perdi so ti baba, ok? Lakour finn tre atantif a seki Lisbie Elysée, so temwagnaz, e anmemtan finn ena bann oral evidence, finn ena osi written evidence, ki finn soumet Lakour Internasional de Zistis, kot ti ena 14 ziz, ok? Le 25 fevriye 2019, Lakour Internasional de Zistis finn rann enn zizman, ok, finn donn enn lopinion konsiltatif, kot li kondann latitid de gouvernman britanik e li donn le drwa de la souvrennte a Lil Moris. Sa desizion la, se pa enn desizion Olivier Bancoult ouswa enn Chagosien sa. Se desizion Lakour Internasional de Zistis, ki enn de bann pli gran kour, lakour zidisier dan lemond. Kan finn pran sa desizion la, biensir, e nou, nou ansam avek Leta morisien, ok, si vremem ti trouve ki Chagos ti bizin, kouma dir, under British control, be Lakour Internasional ti pou dir, e pa bliye ki parmi sa bann ziz la, ena osi bann ziz amerikin e angle. La, prosennman, la pou 2026, nou pou ena enn ziz. Nou pou ena, parmi bann ziz Lakour Internasional, nou pou ena enn Angle, ki gouvernman britanik pe rod soutenir. Kan ariv sa epizod la, nou kontigne ansam avek Leta morisien. Korek? Mo rapel ki le 22 me 2019, devan Lasanble Zeneral de Nasion Zini, fode pa nou bliye sa, ki le Premie Minis dalor, Pravind Jugnauth, finn vinn delavan pou prezant enn rezolision ki tou dimoun bizin rapel. Sa rezolision la, kler e net, li dir, li demann lokipasion ilegal de bann Britanik lor larsipel Chagos, ikonpri Diego Garcia. Ok? Kan finn ena sa, e anmemtan li demann le retour de bann Chagosien dan bann zil Chagos. Sa inn arive le 22, e par koinsidans, zot trouve ki inn arive le 22, e sa lane la, mo pou vinn lor la, bien la, ok? Ki nou trouve, kouma dir, listwar inn repete. Nou kontigne, nou. Nou drwa inn res parey, ki nou pe dimande? Depi nou koumanse, nou met aksion lakour, ki nou demande? Nou drwa pou kapav viv lor nou later. Sa ki nou demande. Nou demann le drwa pou ena enn rekonpans, enn reparasion pou tou sa soufrans ki nou sibir la. Sa ki nou demande. Ok? Si Leta britanik ti pran so responsabilite vizavi Chagosien, e Chagosien pa ti pou bizin, kouma dir, reklam so drwa. E seki vreman sagrinan, kouma nou touzour dir, nou tou bann exper ki asosie dan Foreign Office, zot pe al naze, zot pe al plonze dan Peros Banhos, swadizan pou al fer enn letid lor lera, pou al fer enn letid lor koray, ok, zot pe al profite. E de lot kote, nou pe trouv Foreign Office a sa lepok la pe donn permi bann bato, bann yacht, pou al fer ziska 6 mwa lor Peros Banhos, Salomon, pa Diego Garcia, parski akoz baz. Korek? Nou, nou pe trouv, kouma dir, dimoun pe anvoy foto atraver bann soz ki ena bann, kouma nou dir sa, bann soz ki fer, bann vwayaz ki fer depi Maldiv pou al lor Chagos, kot nou trouv pe fer barbekiu lor laplaz Peros Banhos, Salomon, e ou la nou leker pa fer mal. E se la kan nou ale an 2006, kan nou trouv leta de nou bann tom, nou bann fami ki res a labandon, konpare a sa simitier ki ena dan Diego Garcia, dan Pointe Canon, kot nou trouv enn simitier lisien militer ki bien mintenir, ki bien antreteni, konpare a tom nou bann fami ki pier filao finn pous lor zot. Ou leker pa fer mal? Hein? Eski nou ti pe fer enn erer kan nou pe dir sa? Kan nou pe dir, nou pe voice out dan enn fason pou dir nou soufrans. E ki ena de mal ladan? Pa ti ena nanye de mal, tou dimoun ti konpran. Mem lepap finn konpran nou lasoufrans pou dir koumsa, get sa, nou ena nou bann fami ki finn mor laba, nou ena nou simitier, nou ena nou lasapel ki res a leta labandon. E kifer pa donn nou sa sans la? Depandan de fwa ki nou ete, nou katolik, nou indou, nou mizilman, me nou ena enn panse spesial pou nou bann paran. Se sa lebi pou nou, zot. Ki vedir, malgre nou gagn nasionalite, e pa bliye, kan sa finn arive, Leta morisien finn organiz enn vwayaz lor Chagos, ok, parski ti ena enn konfli ant Maldiv avek Lil Moris konsernan delimitasion. Nou ti form parti sa vwayaz la, ok, enn vizit siantifik, enn vwayaz siantifik, kot nou sink Chagosien ti form parti. Kan nou'nn al laba, nou'nn montre, tou dimoun inn trouve, an prezans de bann zournalis etranze, inn trouve ki ti ena enn lavi lor Chagos. Nou pa pe reve, nou get sa, nou ena enn responsabilite vizavi nou zanfan. Mwa, mo'nn ne. Plizier dimoun inn ne lor Chagos. Sak fwa nou zanfan poz nou kestion, "Me papa, kot sa to'nn ne twa? E enn zour kan nou pou al laba?" Nou touzour rakont zanfan, nou dir foto, nou montre enn ti foto laplaz, enn ti foto par isi, par laba, me nou pa ankor kapav. Eski nou pa gagn drwa, nou, antan ki et imin? Nou ti pe fer enn erer kan nou fer sa, non? Ok? E kan nou fer sa, lerla mem ki gouvernman angle vini avek enn propozision, se divize pou regne. Donn nasionalite britanik a tou desandan. Ok? Tou desandan Chagosien. Isi mem dan Moris la, ena dimoun nou pa ti kone, zame inn asosie zot ar Chagosien. Zordi zot vinn pli Chagosien ki nou. Ok? Zot ki pou defann nou, zot dir, koumadir zot konn listwar, zot aprann listwar, bon, nou rant dan zafer la, nou. Nou partisipe ladan. Zordi, li fek atraver so aryer granper, li kone li Chagosien, la li pe trap so, li dir ou, li pli British ki Keir Starmer. Me zot, nou realis. Nou pa anpes bann zanfan dir, nou respekte zot drwa. Me selman avan tou, ou pa kapav bliye rasinn. Ou pa kapav bliye sa dimoun ki'nn derasine la, ki ankor ena sa lanvi la. Si zot tourn la, zot gete, mo mama, Rita, avan so lamor, li fer ekrir enn let adrese a lanbasader britanik. Li dir li per, avan li ferm so lizie, li pa resi trouv so later natal kot li finn ne. Kouma mama, ti ena boukou dimoun inn dir sa. Zot ti a kontan trouv zot later avan zot ferm zot lizie. E si ti kapav anter zot lor later kot zot finn ne, fer li. Me kan mo mama ti pe dir sa, mo mama inn fer enn erer. Aurélie ti fer enn erer kan li pe dir li anvi, koumadir, anter lor Diego. Mem bann lezot, se pa enn erer, se enn drwa sa. Ok? Alor, si ena dimoun dir, ki pou al fer laba? Ki pou al fer laba? Nou later sa, zame ou ignor kot ou sorti. Bann frer, ser, nou kontigne avek konba la. E nou krwar, nou donn lasans. Kan nou trouve ki, koumadir, ena enn volonte de lapar gouvernman britanik, vinn avek enn deal avek Moris, finn ena, pa bliye ki le 3 novam 2023, ofisielman, gouvernman angle dir ki li ouver negosiasion avek gouvernman Moris. Mo rapel sa kouma zordi, nou ti dan enn seremoni lor laplas, dan Quai 2, Quai 7, kot nou pe rann omaz tou le lane, nou komemor bann fami ki finn mor, nou pa gagn akse a zot tonm dan simtier Diego, Perros, Salomon. Nou gagn sa nouvel la, gouvernman angle ouver negosiasion avek gouvernman Moris, kot li dir, les nou rezoud tou bann problem ki nou pa'nn rezoli, ikonpri bann ex-abitan de larsipel Chagos. Ok? Sa finn kontigne, anmemtan nou finn ena enn sanzman gouvernman dan Langleter, sorti de bann konservater, vinn travayis, vinn Labour. Labour finn pran langazman pou koumans negosie, pou koz avek, kontign sa negosiasion. Nou, nou ti panse kapav pou ena enn sanzman, e kan konservater finn koumans sa avek Rishi Sunak e enn madam avan, nou ti pe panse kapav pou ena enn sanzman gouvernman, li pa pou kontigne, me sa finn kontigne. E sa finn kontigne inpe plis. Le 3 oktob de lane dernier, gouvernman britanik vini pou dir ofisielman pou ena enn deal ant Moris avek la Grande Bretagne. E ti ena Pravind Jugnauth ki ti la. Tou inn koumanse, ti ena bann diskision. Okontrer, nou ti pe, ena plizier diskision finn ena, finn ena reynion. E a sak fwa nou ti demande, eski kapav, koumadir, nou kapav, nou bizin partisipe ladan. Ti fer nou konpran ki, koumadir, ena bann zafer ki inpe konfidansiel, sirtou an se ki konsern labaz Diego, korek? Me, mo kapav dir, mo rekonesan, mwa avek mo group, ki touzour finn ena bann konsiltasion de Leta morisien avek nou, pou update nou, pou dir nou kot kiksoz inn arive. Pa pou koz lor baz, parski kanmem enn zafer sekre, ok? Me inn dir nou levolision de bann travay. Ok? E sela ki finn ariv sa, apre nou finn ena eleksion, e nou finn ena enn nouvo gouvernman ki nou vinn o pouvwar, alatet Dokter Navin Ramgoolam avek Paul Bérenger. Nou kontigne, parski nou, nou fierte, se kouma dir, nou pa dwa obligasion okenn politisien, nou. Nou rekonesan zot vinn donn enn koudme, me selman, pou nou, sa soufrans ki nou ena la, personn pa kapav ena sa plis ki nou, hein. Nou, nou konn nou soufrans, nou. Korek? Kapav ena enn dimoun ki pli mizer dan Lil Moris. Ok? Nou dakor, me selman sa soufrans ki enn blesir ki nou ena, nou pa pe kapav viv lor nou later. E nou pa pe invante sa. Se enn zafer ki zot trouv li an realite avek nou. Kan finn ena sa, le gouvernman morisien, alatet de Dokter Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, zot kontign bann diskision. Fode pa nou bliye ki ti ena lanvwaye spesial Jonathan Powell ki'nn vini, finn ena, le gouvernman morisien inn trouve ki, kouma dir, zot bizin sanz inpe bann kiksoz ladan, me la osi mo kapav dir, ti ena sa kontignite de konsiltasion. Le Dokter Ramgoolam, Paul Bérenger, finn fer, mem l'Attorney General, inn fer zot enn devwar, res an kontak avek nou, kominik nou. Se sa ki nou apresie. Zordi ki'nn arive? Ki'nn arive le 22, a nou grann sirpriz, nou isi, nou tann, bon, nou trouv enn let ki finn sorti, mwa, mo ti al fer lansman mo liv dan Langleter, mo ti sipoze gagn enn rankont. Mo pa ti demande, hein. Le minis Daoudi ti kone ki mo pe fer lansman mo liv dan Langleter, ti pe swete zwenn mwa. Apre, li'nn dir mwa so kalandriye inpe sarze. Me kan mo'nn vinn Moris, mo'nn pran kontak avek Dokter Navin Ramgoolam, pou dir li mo ti a kontan, parski nou trouv tou, ki kiksoz nou pa'nn trouve zot. Nou trouv, kouma dir, tenir an atant, tou dimoun pe pas dan sok. Avan, nou, tou dimoun ti pe per Prezidan Trump. Ok? Ena dimoun ti pe swet, kouma dir, nou maler, pou dir sa, Trump pa pou signe sa, Trump pa pou dakor. E finalman, nou trouve ki'nn arive dan rankont dan Lamezon Blans, kot Trump finn donn so blessing a Starmer pou al delavan. Ok? E apre, pa bliye ki, kouma dir, bann lezot dimoun ki opoze a nou reisit, zot dir, le 1er avril, kan bann la finn anons sa dan 10 Downing Street, zot dir pwason davril. E kan nou kone ki Trump ofisielman finn aprouv sa deal ki ena ant UK avek Moris. Ki nou pa finn tande, bann kamarad. E antandan sa, dan Langleter, ti ena enn kanpagn anti-Chagosien. Mwa, mo dir li anti-Chagosien. Kifer mo dir sa? Mo respekte metie de tou bann dimoun, me la mo bizin dir o e for. Dan lansam lakominote chagosienn, sirtou bann natif, nou ti soutenir lakor. Parski nou gagn bann kiksoz ki dan lakor, nou tande ki gouvernman angle avek gouvernman Moris inn tom dakor ki permet relozman bann Chagosien lor Chagos. E se sa ki nou lager pandan dezane dan lakour. Ok? Me nou tann sa, nou dir, be, enn ankourazman. Se enn zafer ki nou ti bizin, nou depans sitan lenerzi, be la, aster la, zot pe vini. E pa bliye pozision gouvernman angle, vous autres. Zame gouvernman angle inn dakor ki Chagosien retourn lor Chagos. Tou kalite la, li tire. Enn rezon akoz sekirite, lot rezon ti dir akoz teroris, lot rezon ti dir koumsa li danzere. Tou kalite la, li tire. Me selman bann exper la ti kapav ale. Nou, nou pa ti kapav ale. Ok? E sela ki finn ariv sa. Nou trouv enn parti, nou trouv bann depite de lopozision, tir tou kalite exkiz. Premierman, dir fode pa donn sa Moris, parski Moris pou donn sa Lasinn. Tou kalite zistwar finn kree. Les mo dir zot, kouma nou viktim. E mo ti a kontan denons sa. Sertin bann zournalis britanik inn oze vinn dan Moris, swadizan pou gagn lopinion bann Chagosien. Ok? Zot inn vini. Kan nou, nou dir zot, nou, nou toutafe dakor avek sa, parski la, dan lakor la, ena pe permet nou retour lor Peros Banhos, Salomon, mem pa Diego Garcia, nou gagn drwa vizite, me osi pou pran konsiderasion nou soufrans, nou dakor sa, nou soutenir sa. Kan zot al laba, zot met kont ki koumkwa Chagosien dan so lansam pa dakor. Ki Chagosien dan so lansam pa dakor. Se bann trwaziem, katriem zenerasion. Mo ti a kontan dir. Lerla nou gagn bann group kouma Miss Le Mandarin, kouma BIOT Citizen. Korek? Ki inn opoze a nou. Zot, kouma mo dir e mo touzour dir, zot deklar zot pli Angle ki Angle. Korek? Zot pa ti dakor, zot pa dakor ki souvrennte revinn pou Moris. Zot, zot dir zot ti a kontan Angle. Malgre tou sa kiksoz ki Angle finn fer nou la, zot ti anvi res anba sou koloni britanik. Me malerezman, si ena pou proteste, al proteste Lakour Internasional. Al proteste kont bann zizman ki finn done par Lakour Internasional de Tribinal de Drwa de la Mer. Ok? E tou enn skandal. Ki kalite zoure nou pa finn gagne? Mo ti a kontan dir tou dimoun, li inportan ki zot kone. Lor rezo sosio, tret nou de tou kalite non. Insilte, zot, mo krwar zot trouve, tou dimoun inn trouve lor rezo sosio. Dan sant Lisette Talate. Ki kalite insilte bann natif. Swadizan kouma bann natif pa konn lir. Zot dir fode pa servi lemo natif, bizin konsider tou dimoun parey. Ki nou pa'nn sibir, bann frer, ser? Hein? Ki nou pa'nn sibir? Nou pa'nn bes latet, nou bib inportan, nou anvi retourn kot nou. Nou anvi repar sa bann soufrans ki nou fer la, ki nou sibir la. Se sa le bi. Ok? Kan sa inn arive, nou dir o e for, nou respekte drwa nou bann kamarad. Nou pa dir ki bann zanfan de trwaziem, katriem zenerasion pena drwa koz sa. Zot gagn drwa, me selman zot ena limit, zot bizin respekte. Ki ena nou, ena zot, nou antan ki bann dimoun ki viktim dan enn sistem inzistis de gouvernman britanik e lezot. Kan nou pe dir nou anvi retourn nou later, boug la dir, "Ki pou al fer laba?" Li ki pou deside ki pou amenn nou laba. E si nou ale, e li mem dir pou ras paspor avek nou. Mwa, paspor la, li ki ti donn sa. Ok? Me ras paspor, ras paspor, mwa, mo idantite, mo ne dan Chagos, mo bizin gagn drwa retourn. Nou'nn pas tou sa kalite. E sa orkestre, ou zot. E les mo dir, mem dir bann mo deplase pou bann madam. Zot pa mem reflesi ki zot ena mama, zot ena ser, zot ena tifi, dir bann parol vreman degradan. Zame. Ti ena bann diverzans lopinion ant mwa avek Fernand Mandarin. Ti ena diverzans lopinion ant mwa bann lezot. Zame nou'nn ariv enn bases kouma BIOT Citizen finn fer pou maltret, pou servi bann langaz vreman vilger vizavi bann madam chagosienn san enn respe. Finn met dimoun, finn vann rev ar dimoun. Finn ariv enn moman kot mo mem mo kapav sirkil sa video la avek zot. Nou tou dan Moris, nou kone dan Moris. Sakenn ena so problem, me selman nou bizin viv. Avan tou, nou enn Morisien. Ok? Enn moman zot fer enn video ki mo kapav fer zot get sa. Bann dimoun ki zot pe ankouraze vinn dan Langleter, nou pa kont nou, enn dimoun gagn sans, li pe anvi al Langleter, so drwa ki li ena. Me selman pa vinn dir ki Moris ou lavi ti an danze. Pena okenn Chagosien ki so lavi an danze dan Moris. E mo le dir li o e for. E mo met o defi ninport kisannla pou vinn dir ki Chagosien so lavi ti an danze dan Moris. Totalman fos. Sakenn, tou dimoun ki'nn ale, sakenn ti ena zot lakaz. Si kikenn ti dormi lor sime, kouma to'nn gagn kas pou pey to biye pasaz pou to al Langleter? E boukou inn benefisie, ankor pe benefisie de bann pansion ki Lil Moris inn donn zot. Fode pa nou oubliye sa. Zordi pou vinn servi enn mo pou dir, hein, pou zot gagn lakaz avek kaonsil, dir ki zot lavi ti an danze. Li inportan ki zournalis konn sa. Li inportan ki bann zournalis kone ki kalite kiksoz ki sa bann dimoun vander rev la vinn dir bann dimoun, met dimoun dan latet dimoun, pou zot gagn plas dan Langleter avek kaonsil, akoz zot zanfan, dir ki zot lavi an danze. Ale, zot mem, zot bann zournalis. Eski zot kone kikenn zot lavi an danze la? Li mem, se enn soz vizavi Leta morisien. E mwa, mo'nn tir latansion minis Zafer Etranzer e le Premie Minis. Dayer, yer, mo kontan ki Deputy Prime Minister finn anons sa, finn dir, korek, mem Premie Minis finn dir, li vreman, zot inn bles pa selman bann Chagosien, zot inn bles Leta morisien e lapopilasion morisienn dan so lansam. Nou kone ena dimoun ki, kouma dir, pa inpe, parfwa zot dir bann komanter dezagreab. Nou respekte sakenn so lopinion, me selman parfwa, tou zafer ena enn limit. Li inportan ki mo dir sa. Ok? E dernie moman ki'nn arive, pou zot, nou, nou dir fransman, apart sa deal ki finn ena, ki finn signe zedi le 22, eski sa Gosien ti ena enn swa avek enn lot zafer? Si ti ena de zafer, nou dir ena A, A, B, avek B. Si nou pa pran A, nou pran B. Si nou pa pran B, nou pran A. Me kamarad, lafami, nou ti ena enn sel lobzektif, enn sel bi devan nou. Ki bi, ki nou ti ena? Nou ti ena swa sa deal la, nou aksepte deal la, swa nou res kontigne dan nou soufrans, nou kontign kriye, ziska kouma nepli ena sa Gosien. Nepli ena natif. E se sa ki gouvernman angle ti pe rode lontan. Dimoman pou nepli ena natif, sa pouvwar ki natif ena pou reklam so drwa la, zanfan pa pou ena li parey sa. Ou le ou pa le, li koumsa sa. Ok? Dernie ler, orkestre par Chagossian Voices, mo dir fransman, avek lakonplisite de bann depite de lopozision, zot finn permet ki de madam Chagossian ki zot paran Seselwa, zot ne dan Diego, zot met enn inzonksion kont Leta Britanik pou anpes fer sa deal la ant Leta Britanik e Leta Morisien. E sa bann dimoun la, nou respekte zot lopinion. Si vremem zot ti realize ki zot pe fer enn ditor a lakominote Chagossienne dan so lansam. Ok? Alor ki zot dir, dan zot argiman, zot dir koumsa, zot pa dakor ki pran kas bann kontribiab britanik pou al donn enn Leta etranze. Korek? Zot dir sa, zot dir koumsa, zot ti a kontan res sou koloni britanik. Me papa, si ou anvi res sou koloni britanik, al vann enn sans ki bizin, ou a gagn siport Nigel Farage avek tou bann dimoun ki dan lopozision. E fode pa nou bliye osi, bann kamarad, e mo dir zot, ki tou sa bann dimoun konservater ki pe opoze a sa deal la, zot ti dan gouvernman, zot. Zame zot inn trouv enn moman pou met enn fin a lasoufrans de bann Chagossien. Sak fwa ki zot ti dir, les mo repet zot sa, depi mo rant dan ziska zordi. We have a deep regret. Setadir, regret la, koumadir, tou nou problem inn efase la. Nou soufrans inn bliye. Non, bann kamarad. Nou ankor ena sa blesir la. E sa pa fini. Zordi, Leta, le gouvernman de Royaume-Uni, la Grande-Bretagne, inn deside pou fer enn deal avek Lil Moris, pou kapav trouv enn solision pou permet retour bann Chagossien dan bann zil kouma Peros Banhos e Salomon e lezot zil, me pa Diego Garcia, pou permet koriz linzistis atraver enn welfare ki pou la pou fon kot bann Chagossien avek gouvernman Moris pou kontrole, abe, ou opoze a sa, an retour ki ou pe propoz nou? Nou ti a kontan kone, an retour ki sa bann lezot dimoun la, ki pe dir pou met baton dan larou la, ki zot pe propoze? Pena nanye. Pena nanye. La, zot pe pas letan, sa de madam la met enn inzonksion lakour, ki vedir pou blok sa. Erezman ki bann avoka gouvernman angle, zot inn defann zot, e nou, nou dir fransman, nou trouve se enn traizon, nou dir li o e for. Enn traizon de lapar de de dimoun ki pe fer o detriman de tou sa mazorite dimoun ki pa anvi trouv. Kifer nou dir sa, zot? Les nou dir li. E nou dir li dan nou kominike. Pli zenn Chagossien ki finn ne dan Chagos, fek gagn 52 an. Li inportan ki zot not sa. Anfin, mo pa pou montre zot zot travay. Pli zenn Chagossien ki finn ne dan Chagos, li ne an 1973, kan dernie group finn derasine depi Chagos, inn vinn Moris. Zordi, li ena 52 an. Li gagn 52 an an zanvie. Ki dat William ti gagn la, Jeanne-Marie? Le 23 zanvie, li gagn 52 an. Pli vie Chagossien ki existe. Korek? Dan kelke mwa, li pou gagn 100 an, si Dieu le veut. Mo servi sa mo la, si Dieu le veut. Laplipar bann Chagossien, mwa mem, mo rant dan lalit a laz de 18 an. Zordi, mo ariv 61 an. Ok? Ki vedir, ou pran 52, al ziska 100, ki vedir, ou kone ki pe arive. Nou lesperans de vi, kanmem nou ti ena, kouma dir, ladwayenn de Losean Indien ki ti viv ziska 112 an, ki ne dan Diego, me mo pa krwar, avek tou bann maladi ki pe fer letour, mo pa krwar ki nou pou arive ziska la. Ok? Ki vedir, nou tan li vreman limite. Nou konpran ki, kouma dir, dan sa deal la, nou pa'nn gagn 100%, parski ena plizier kontrint ki nou bizin dakor, ok? Me kanmem, enn de valer esansiel, se ke le drwa de retour, relozman lor Peros Banhos, inn akorde pou seki anvi al Chagos, al Diego, al Peros Salomon, seki anvi al vizit Diego, e nou pou kontigne reklam nou drwa lor Diego. Kifer nou dir nou reklam nou drwa lor Diego? Nou dir parski li vreman inzis. Nou ena bann dimoun ki travay, bann etranze ki travay lor Diego, bann Filipino, bann Singapourien, bann Sri Lankais, ki touzour mo dir, ok? Bann Morisien, a lexsepsion de bann Chagosien. E sa bann dimoun ki travay lor Diego la, Seabees, larme amerikin, ranz bann lakaz pou zot. Me nou dir, si ena lakoabitasion lor Diego, kifer pa kapav ena lakoabitasion pou bann Chagosien osi? Chagosien kapav travay lor Diego. Me kan enn Chagosien pou res lor Diego, eski pou al dormi Peros ouswa Salomon? Bizin avion la. Ok? Parey kouma bann Filipino, Singapourien ki pe res lor Diego travay, me sa kapav done a bann Chagosien osi. Ok? E dayer, nou finn aprann ki pena okenn obzeksion ki bann Chagosien kapav travay lor Diego. Me si nou fer sa premie pa la, mo krwar li pou enn zafer inportan. Tou zafer, les nou donn lasans. Si pa ti ena, fer kouma dir, nou pran desizion avek Miz Lemandarin, BIOT Citizen, e Chagossian Voices, nou dir koumsa, nou pa dakor avek sa deal la. Fer kouma dir nou ti dir sa. Me ki ariv nou apre? Ki ariv nou? Gouvernman britanik avek gouvernman angle, zot signe zot. E ou pou gagne bann dimoun ki pou dir, "Be Olivier, mo disosie avek twa, mwa, si to pa dakor." Me mi refleksion, e mo ti a kontan dir, kan nou pran desizion nou, nou pa pran desizion nou tousel nou, zot. Nou pran desizion avek lamas. E les mo dir zot, mo ti a kontan ki zot not sa. Group Refizie de Chagos, nou pa tousel dan sa largiman la. Nou ena plizier group dan Langleter. Mo pou sit zot bann group. Nou ena bann Chagosien dan Sesel, Chagossian Social Community dan Sesel Association, ki dirize par Pierre Prosper, li zot 100% avek nou. Dayer, finn ena bann Zoom kot nou finn pran desizion ansam. E dayer, mo krwar mo'nn sirkile let ki bann Chagosien dan Sesel, inn montre zot mekontantman vizavi sa laksion de sa de madam ki met inzonksion lakour Langleter la. Ok? Nou ena Chagos Islanders Movement ki ansam avek nou, ki travay ansam avek nou. Dayer, nou ena enn travay inportan ki nou pe fer ansam. Nou ena UK Chagossian Council ki dirize par Alan Venkatasingh ki ansam avek nou. Nou ena nou brans CRD ki baze dan Langleter. E nou ena bann lezot Chagosien ki trouv zot dan Lerop, dan Lafrans, dan Belzik, ki zwenn ar nou pou dir enn fwa, vwala. Enn fwa pou tout, vwala, nou solider, omwin, finn ena enn sans ki nou kapav permet nou retourn lor Chagos. Zis de group, kouma dir, ki pli spesialis ki nou. Korek? BIOT Citizen ki yer, mo krwar, li inportan ki Paul Bérenger, Premie Minis, finn dir sa. BIOT fini. Pou nepli existe avek sa deal ki finn signe la. E mo telman kontan ki kler e net ki'nn dir lasouvrennte de larsipel Chagos pou Moris, li totalman lor antie Chagos, ikonpri Diego Garcia. E la, ki pe arive apre sa signatir la? Ki mo ti ena loner pou et reprezante pou lakominote chagosienn, an prezans de Premie Minis e Vis Premie Minis, Attorney General, asiste sa signatir de lakor la, an prezan, ti ena, inn fer sa par videokonferans, Keir Starmer, Navin Ramgoolam finn signe, e anmemtan nou pran konesans de seki arive. Ki dir dan lakor la? An seki sazi Chagossien. Yer, ou tann dan enn emision ki mo ti ena lor radio, ou tann enn dimoun de kote Chagossian Voices vinn dir koumsa, CRD pe koz manti, e pena konpansasion. Nou, nou dir o e for, nou mintenir ki pou bizin ena konpansasion. Dayer, nou kapav dir zot ki nou gagn soutien di Premie Minis e Vis Premie Minis pou dir vreman bizin rekonpans tou bann natif ki'nn derasine. Ok? Nou gagn sa e nou dir, sa trust fund la, dayer, si zot kapav al get video, zot gete, Paul Bérenger, Premie Minis, inn dir, sa trust fund la, se bann Chagossien ki pou deside, ansam avek gouvernman. Me nou premie, seki nou pou deside, bizin donn konpansasion a bann Chagossien ki'nn derasine, ki finn ne lor Chagos. Nou pa kone ki lane nou pou kalkile, me nou pou travay li, nou ena enn sesion travay ki nou pou fer, e nou pans osi, mem bann Chagossien ki finn mor, nou bizin kapav ki zot bann eritie benefisie kiksoz. Sa ki nou pe dir. Anmemtan, an seki sazi relozman, nou tenir a dir o e for. Mo ti a kontan anons li zordi dan lakonferans ki nou pe fer, ok? Du 25 au 26 juin prosin, nou pou ena enn sesion de travay, de zourne konsakre a enn konferans, enn travay dekip ki nou pe fer par Denton, ki enn firm davoka, ok, akonpagne de bann profeser de liniversite Harvard, Texas University, Washington College of Law, Lafrik di Sid e David Vine, akonpagne de bann exper kouma John Howell e plizier dimoun ki pe vinn ansam avek nou, avek CRD, parti prenant, korek, kot nou pou kalkil, nou pe travay lor enn zafer ki apel Resettlement Action Plan. Mo redir li for, Resettlement Action Plan. Nou pa pe reve pou asiz anba pie koko nou. Nou pe rev la, nou pe prevwar lavenir. Akonpagne de bann dimoun ki pou gid nou. Nou pou soumet sa a Leta morisien, gouvernman Moris, pou dir, ayla ki nou pe panse. Tou sa dimoun ki pe vini la, sakenn pou ena enn size kot zot pou advise nou, pou donn zot lopinion ansam avek nou, e kan pou pran desizion, se pa bann dimoun la pou get ansam an konsiltasion avek nou. Nou pou kalkil lor linfrastriktir, nou pou kalkil lor lenerzi renouvlab, nou pou kalkil lor wastewater, nou pou kalkil lor lapes, nou kalkil de kote lindistri kopra, nou pou kalkil de kote lekotouris, nou pou kalkil de kote marine protected area, tou sa lespas la nou pe travay lor la. Ok? E le moman li tom zis, korek? Le moman li tom bien, korek, kot nou pou ena letan pou travay sa, le 25, le 26. Sa bann profeser la pe vwayaze, korek? Zot, normalman, zot ti bizin al Lafrik di Sid, me zot pe fer enn letour Moris, le 25, le 26, pou ena sa sesion travay la avek nou. Ok? Dayer, mo kapav dir zot ki lane dernier, nou finn partisip dan enn workshop lor marine protected area avek plizier siantifik, biolozis e lezot, pou kapav travay pou gete kouma nou kapav fer. E sirtou le proze de marine protected area ki gouvernman Moris inn prezante, li ena inplikasion avek resettlement. Ki ve dir, ena bann zil ki nou pou kapav garde pou, kouma dir, laproteksion, kouma ena bann zil ki ena zwazo, ena bann espes rar, me ena plas kot, kouma dir, pou ena enn koabitasion, kouma Peros, Salomon, kot pou ena dimoun ki pou soz, me anmemtan, sa pa anpes nou protez lanvironnman. Vwala pou zot, seki inn arive. Seki inn arive, vwala nou vizion. Ena dimoun pe panse, kouma dir, bann la ki pe rode, zot pe rod, nou pa pe rod zis kas nou, nou pe rod nou drwa. E nou, nou dir, lakominote sagosienn, nou dispoze a pran nou responsabilite. Nou pou bizin azir nou bizin konsidere, dayer mo kapav dir ou ki Leta morisien rekonet li, nou bizin konsidere kom stakeholder de tou desizion konsernan Chagos. Tou desizion konsernan Chagos, nou bizin et parti prenan. E mo kapav dir zot ki valer dizour ena sa. Ok? Ki nou ki pou desid, nou ansam avek gouvernman, nou pou donn nou lide pou dir. E mo tre kontan ki yer, dan konferans de pres, finn anons enn zafer inportan. Normalman, tou dimoun ki pe koz Chagos, zot ena li inpe dan latet. Zot pa'nn al sir lelie. E sa pou ena tre biento. Premie Minis inn anonse yer, Vis Premie Minis inn anonse. Dayer, kabine finn anonse yer ki pou ena enn vizit lor Chagos sa lane la. E sa vizit la, li pou, kouma dir, anmemtan enn assessment avek bann advisor, avek bann konsiltan, avek bann inzenier ki pou kapav konsey nou avek sa travay ki nou pou fer de kote Resettlement Action Plan la, pou nou kapav get ansam ki kiksoz nou kapav fer li. Biensir, lakominote chagosienn, nou touzour dimande ki nou bizin enn lotonomi kouma Rodrig. Nou pe pans enn lotonomi kouma Rodrig, ki nou isi nou parti prenant, ok? Nou pa pou dakor IDC diriz nou, non. Nou le dir nou ki nou bizin kapav ena nou mo a dir. Dayer, li koumsa zordi, li inportan kouma dimoun respekte, bann dimoun ki pe panse kouma dir nou pou met doukouya dan lame, non, pa li sa. Nou ena nou argiman e nou kapav dir kanmem ena lekout a tou seki nou pe dir. Ok? Vwala, ankor enn fwa, nou espere, e nou, nou pa gard personn rankin, laenn kont personn. Nou dir sa bann dimoun la, nou fer enn apel a bann dimoun ki, kouma dir, inn ne dan lopital ditou, pe konsider zot pli angle ki Keir Starmer. Mazine, pena personn dan sa lemond la ki ignor kot sa li fini. Nou dir zot, met larezon dan zot mem. Bliye zot lorgey. Zwenn lekip, gete ki nou kapav fer ansam. Arete sa tirayman, arete sa lorgey la. Ok? Aret met bar dan larou to frer, to ser. Kan nou ansam ki nou fer linite. Si ena enn problem pou koze, les nou koze ansam. Avek seki pe arive, nou kone, ok, nou'nn aprann yer, avek tou seki finn devwale, nou konpran ki sa lakor la finn signe ant de premie minis, me li bizin aprouve par le Parlman britanik. Li bizin aprouve par House of Lords, li bizin aprouve par House of Commons osi, ok? Parlman britanik, House of Commons, House of Lords. Apre, biensir, mo krwar bizin signatir lerwa, si mo pa tronpe, li ena sa bann etap la. Nou kone, ok, ki sa pa pou arive demin, me li pran letan, me selon tou bann ransegnman ki nou gagne, disi apre mars lane prosenn, tou kiksoz pou bon. Me antretan, nou bizin prepar nou a met sir pie sa trust fund la, avek ki lobzektif? Nou, lobzektif, nou pou vini, nou pou dir dan le zour a venir, parski nou pe travay lor la, ki nou pou propoze dan sa trust fund la. Apar konpansasion, nou pou pans osi lankourazman ledikasion, nou pou pans osi laformasion, nou pou pans osi promouvwar lakiltir, nou pou pans osi bann lezot kiksoz ki nou kapav trouve ki inportan pou lezot dimoun dan lakominote chagosienn. Ok? Vwala, bann frer, ser, mo konferans de pres, baze prinsipalman, nou ankor, nou dir li o e for, dayer nou pe tir enn kominike pou dir nou montre nou solidarite, nou 100% soutenir sa deal ki finn ena avek gouvernman angle, ant gouvernman angle, gouvernman Moris. Personn pa kapav kontredir nou lor la, e nou espere ki avek sa, si nou ti ena de swa pou fer, nou ti pou kapav get enn kout, laba ki dir dan nou lavantaz, isi ki dir dan nou lavantaz. Me zot bizin dakor avek mwa ki nou ena enn sel swa. Swa nou kontigne trene avek bann politisien ki, kouma dir, pe rod anvi e ki Chagos retourn nou pou under British control, me ki pena okenn lamour prop, okenn konsiderasion pou bann Chagosien, pou zot mizer, ouswa nou gete, nou ena enn swa la ki donn nou drwa pou retourn lor Peros Banhos, Salomon, Enn swa kot pou gagn enn trust fund, pou kapav mete, kouma dir, diminie inpe. Nou pe mem pans, mo bliye, pou lasante osi, parski nou kone ki nou bann frer, ser Sanglisien ena bann problem sante, ki nou kapav fer pou lasante. Tou sa, nou pou vini apre, kan nou pou prezant zot nou plan, pou dir zot ki nou pe panse. Nou pa pe, kouma dir, asize koumsa, nou ena nou bann plan. Nou sir e sertin ki pou ena kreasion lanplwa lor Chagos. Kan mo pe dir kreasion lanplwa, mo pe koz, fode pa nou bliye, nou ena 650 000 kilomet kare de lespas maritim, ki enn rezion tre pwasonez, e sirtou konesans Sanglisien lor lapes, mo krwar, mo pa bizin dir zot plis ki sa. Korek? E nou ena 3500 ektar de kokotie ki trouv lor Chagos. E zordi, kan nou pe koz kokotie, kopra, mo pa bizin dir plis ki sa. E mo sir e sertin ki Chagos, se enn destinasion ki boukou dimoun anvi dekouver. Korek? Li pa pou enn sekre pou personn. Si ena dimoun pa anvi retourn kot landrwa kot so mama finn ne, li pe ignor sa, me ena boukou dimoun anvi. Sak fwa zot tann parl Chagos, zot trouv enn ti video, zot pa trouv. Alor, nou dir enn fwa pou tou, a tou bann dimoun, nou pa konsider zot kouma adverser. Nou konsider zot kouma bann frer, kouma bann ser. Kritik dimoun, fer bann vilin komanter lor dimoun, pa pou avans nou nanye. Bliye lorgey, bliye tou bann diverzans ki ena. Les nou met latet ansam. Join the team. Rant dan trin la. E nou pre a pardone nou. Nou pre a pardone. Nou dir sa o e for, nou pre a pardone. Ok? E ayla, nou pou kontigne, nou fer nou travay. E nou remersie zot pou zot prezans. Si ena kik kestion, mo pre a reponn. Mersi. Sa plan RSP la, li etale lor 28 an, ki sela dire? Parski nou atann Latorne Zeneral dir ki pou ena parti larzan pou gagn pandan 28 an, e apre nou gagn enn annual payment. Eski tou sa rant ladan? E deziem kestion, sa trust fund la pou bizin pas par enn proze de lwa. Donk, nou pou ena bann rankont o nivo avek le gouvernman pou met sa trust fund la debout. Wi, absoliman. Dan premie kestion, seki mo finn aprann parey kouma ou, li pou enn fason, enn som ki done, mo krwar li anviron, li 120 plis 45, ki pou fer pandan ziska 28 an. 28 an, e apre pou kontigne. Me li pa, nou 40 milion la pa ladan, sa, li apar. Me mo kapav dir, nou, nou pou insiste, nou pou dir, an seki sazi 40 milion la, biensir, ansam, dapre si ou get so la, li dir ou, hein, li dir ou ki sa pou fer, ki pou kontrole par gouvernman, ayla. Li dir, "Conscious that the past treatment of the Chagossians have left a deeply regrettable legacy and committed to support the welfare of all Chagossians." Ok? Bon, e sela, nou dir enn zafer ki, e biensir, sa pou, be, gouvernman angle pe kit sa larzan la, sa fon la, dan lame gouvernman Moris. Gouvernman Moris, biensir, li pou mem met enn sir plas, mo krwar, biensir, atraver enn lalwa ki pou pas dan parlman, biensir, li pou enn fason, parey kouma nou ena Chagossian Welfare Fund, ki li pas par enn lalwa, li lor Trust Fund alepok, ki permet ena bann Chagossien elir zot bann reprezantan pou siez lor sa board la. Mo panse li pou parey, kot sa bann dimoun la kapav vinn reprezante, anmemtan ki travay pou la bien-être de la communauté chagossienne. Abe, e sa nou dir, nou ena lintansion, dayer nou dir li, Premie Minis, nou dir li sa, gouvernman angle donn 40 milion. Me nou ti a swete ki gouvernman Moris osi kontribie ladan. Ok? Gouvernman Moris osi bizin kontribie ladan, pou kapav, parski, kalkile, nou anvi fer kiksoz, nou kone, e anplis de sa, nou ti a kontan dir, parski ena bann rimer ki pe dir, dan sa 40 milion ki inn donn pou trust fund la, pou tir ladan pou fer relozman lor Chagos. Li pa vre. Relozman lor Chagos pou fer, pou undertake par gouvernman atraver so bann kas, alokasion ki li pe gagne. Me sa 40 milion la, sa se kontribision gouvernman britanik, e mo sir e sertin ki gouvernman Moris osi pou aport so kontribision pou kapav, kouma dir, fer sa fon la gagn so valer, donn li, e kapav vinn a la porte de bann Chagossien atraver diferan kiksoz ki nou kapav vinn. Bien, donk, o nivo Konsey de Minis, inn dir pou plant bann drapo morisien lor tou bann zil. Donk, eski ou ti a voudre avoir laprezans de drapo ki signifie ou konba le Chagos dan sa bann zil la, oubien ou fini koze, dir... Absoliman, absoliman, kan nou fer li, gete, la, gete, nou, nou drapo pou nou. Bon, nou ena enn signifikasion pou bann Chagosien, ok? Me nou bizin konpran ki nou lor responsabilite Leta morisien. Nou avan tou enn Morisien, nou pou dir li o e for, nou pa pe kritike nou, parski se sa ki mo ti a kontan dir. Tou sa bann dimoun ki ou trouv zot pe reklam, zot pe dir Britanik plis ki Starmer la. Lor zot paspor britanik ki zot detanter, marke zot place of birth Port Louis, ouswa Mauritius. Pena personn. Mwa, par kont, lor mo paspor britanik, marke Peros Banhos. Ok? Tou sa bann dimoun ki ne lor Chagos la, swa Salomon, swa Diego, swa Peros. Ok? Sa misie ki pe deklar li pli angle la, dir li rann enn servis, get enn kou. Lor so paspor ki mete. Mete British subject, me selman born in Port Louis, ouswa Mauritius. Ok? Me nou, nou dir, fransman, se nou pavion, si pli tar gouvernman aksepte a travay an kolaborasion pou kapav ena enn lotonomi lor Chagos, biensir, parey kouma Rodrig, ki ena enn drapo, nou pou ena enn drapo. Ok? Me sa, se dan limedia, nou pa kapav dir. Pardon? Par rapport à l'éducation. Pardon, oui. Par rapport à l'éducation, est-ce que vous êtes envisagé, vous envisagez, et donn the best candidate et the candidate chagossien dans ton pays, paye sur la bourse pendant 3 ans à l'université? Dayer, nou koumans fer li, Jean-Claude, nou kapav dir, Chagossian Welfare Fund, inn fer enn travay vreman extra. Nou touzour alekout, ankourazman a ledikasion. Nou kapav dir ki depi 2001, nou fer enn seleksion sink meyer garson, sink meyer fi ki pas bann lexame PSAC, ok? Avan ti CPE, ok? E sa sink zanfan la, nou fer enn swivi ar zot ziska zot terminn zot letid segonder. Ok? E sela kan zot pou al dan liniversite, mo kapav dir ki nou, atraver led gouvernman, nou permet ki sak lane, omwin, kouma dir, sink zanfan Chagosien ki ena bon rezilta, gagn akse a liniversite. Ok? Avek sa, nou ena osi bann firm etranze, firm prive dan Moris, ki nou soutenir sa bann zanfan la. Valer dizour, mo kapav dir ou, nou ena plis ki 27 zanfan Chagosien ki gradie dan Moris. E la, depi lane pase, kan gouvernman angle, nou vinn avek sa support package la, nou ena bann zanfan ki pe fer zot letid dan Middlesex University, ok? Me nou touzour donn enn ey vreman atantif. Enn, kouma dir, nou gete bien, nou focus lor la, pou nou ankouraz, biensir. Poukwa pa, si enn zanfan pe anvi etidie, kifer nou pa kapav donn li koudme, biensir. E nou, nou pou dir, gouvernman angle, gouvernman Moris osi, gete ki li kapav fer pou ankouraz sa zanfan la. Wi, biensir, sa enn bann priorite nou pou mete dan sa trust fund la. Ok? Wi. Par kont, lotonomi, enn lotonomi la Rodrigues, sa vedir enn council, sirkonskripsion, parski Chagos, li asosie avek, dan nimero 1, li asosie avek sirkonskripsion nimero 1. Ki inpe ou formil la desi? Ben, mo formil lor la, se sa ki nou pe diskite enn tipe de kote sa Resettlement Action Plan la. Ena bann lide ki pou vini, ki nou pou propoze. Ok? E aler a dir, li kapav enn council, li kapav enn lotonomi, me nou pou vini, nou pou dir li, nou pou soumet li ofisielman o gouvernman. Ok? Konsernan bann VIO citizen, bann ki kritik zot, me osi petet ou propoz zot, eski ou fer, ouver dialog avek zot la, ou kone ki ena enn trust fund ki ouver, eski zot pou fer dialog avek zot, kouma sa pou pase, kouma sa pou ede? Me toudabor, nou ti a kontan dir, zot pou bizin aksepte sa deal la. Si zot pa aksepte sa deal la, kouma nou kapav soutenir zot? Zot dakor? Si zot pou dir non, zot pa dakor souvrennte Moris. Ale, dir mwa enn kou mem. Kouma nou kapav fer sa? Nou ouver laport ar zot, nou dir zot reflesi. Ok? Reflesi. E parmi tou seki ou pe koze la, pena personn ki renons zot nasionalite morisien. Personn pa renons zot nasionalite morisien. Nou ti kapav dakor. Ou konpran? Zot ena zot kart idantite, mo met zot o defi pou dir, ok? Zot ena zot nasionalite morisien ki zot garde. Ok? Kouma zot rant Moris, premie zafer, apre de, trwa zour vakans, zot al Sekirite Sosial, zot al tir zot kart idantite, e zot mem tir zot paspor Moris. Si vreman zot anvi res enn detanter British, kifer bizin tir zot kart idantite avek paspor Moris? Kone, li domaz pou sertin dimoun, oubien sertin, mo pa dir. Korek? Zot inn ne Moris, zot bliye kouma zot ti pe res dan Roche Bois, dan Cassis, oubien dan Bristol. Kan zot rant laba, zot nepli kapav dir laboutik, zot dir shop. Mo dakor, enn progre. Ok? Me ena enn zafer ki zot bliye, tou le lane, zot invit bann santer morisien pou vinn sante dan enn zafer ki apel open air. E ou kone ki zot fer lerla? Zot trap drapo morisien. Me fode pa nou ipokrit koumsa. Ok? Trap kadrikolor morisien danse. Misie Olivier Bancoult trap drapo morisien, zot kritike. E which is which? Ok? Nou rekonet nou dan Leta, nou form parti dan Leta morisien, nou. Nou pa pou ignore nou. Dime nou pe lor Chagos, Chagos apartenir a Leta morisien. E par rapor a bann VIOP, bien ke si ena Me mo pre pou mwa donn zot a kondision, mo pe dir ou. Ki zot zwenn sa. Wi. Wi. Dan le fon, poukwa pa? Poukwa pa? Si mo montre, si zot montre vreman, fode pa zot met enn lipie, par exanp, lipie lot kote. Ou konpran? Parski sa lipie lot kote la, li pa pe tini sa. Kifer mo pe dir ou enn zafer. Si vremem gouvernman angle ti ena lintansion pou deal direkteman avek Chagosien, san pas par gouvernman Moris, e gouvernman angle ti pou fer enn zafer ki tou Chagosien, e la mo ena enn proze pou zot apar. Me ki gouvernman angle finn fer? Li finn fer enn deal avek Leta morisien, li rekonet lasouvernte de lil Moris sur les Chagos. Kouma mo dir ou enn zafer, li pa enn sekre pou personn. Eski nou pou kontigne trouv sa pavion Mayotte la? Langleter, li pe rezet li. Li pou nepli form parti. Ok? Me nou pou kontigne met triko Mayotte. Ki sa pou avans nou la? Par rapor a konpansasion, sa fon la, e nou kone ki, bon, sa fer dezane, bann premie konpansasion ki marse avek, e zot ti mal ankadre, e ki zot inn mal zer sakenn, hein, pa ki pwin de vi pep, zot ti mal zer larzan. Finalman, sertin ti bizin nanye. Zot inn perdi tou, zot inn perdi leskas, zot inn perdi later, zot inn perdi later. E eski pa ti bizin met enn komite, e zot pa merite konpansasion la, e dir zot fer zot konpran ki larzan la gagne avek boukou douler, boukou konba, e pa vini pran larzan la, ki bann vol li. Wi, non, non, mo dakor avek twa, Jean-Claude, me mo kapav dir twa, to kone, le problem se ki mo pa donn bann dimoun la tor, pou et fran, mo dir twa, to kone. Ler nou ti viv dan Chagos, mo sot laba 4 an, mwa, me seki mo aprann bann gran dimoun ki la, nou kapav dir. Nou pa ti viv ar larzan, nou. Nou ti viv, nou kas ti garde lor kont depargn. Kan nou vinn Moris, nou ti gagn kas, nou servi. Korek? Laboutik nou ti gagn nou rasion. Korek? Tre pe kiksoz, bann linz ki nou aste. Dayer, dan bann interview, to kapav trouve. Korek? Kan nou vinn isi, nou fer fas a enn problem. Nou pa'nn kapav bien integre dan lasosiete morisienn. Tou dimoun kapav rekonet. Ok? Parski, premierman, sa manier de viv ki nou ti pe viv lor Chagos la, inn sanze konpletman a Moris. Ok? Premie zafer, le tip de travay ki ti ena lor Chagos pa existe dan Moris. Korek? Nou ti travay, tou dimoun travay dan kopra. Korek? Pena dan Moris. To dakor avek mwa? E sela, nou febles ki nou ti ena. Mazer parti de nou pa ti ena enn nivo ledikasion, parski ledikasion mem ti introdwir dan lezane 60. Kan nou vinn dan Moris, nou fer fas a enn problem kot boukou Morisien pe kite pou al dan Lerop, pou al dan Lostrali, e pe ale, e anmemtan, ena ankor bann Morisien ki isi, zot ena zot bagaz, ok? Nou, ki kalite travay nou ti pe bizin fer? Nou ti pe bizin fer anfle kamion, kan gagn bout debarder bato, peser, se sa bann kalite travay la. Ki vedir nou pa ti ena enn dimoun ki ti kapav form nou lor sa kote la, ok? E sa tip lapes ki nou ti pe fer lor Chagos la, ok? Nou al lapes, nou vinn viv avek nou fami isi, kan nou vinn al lapes, nou fer enn mwa lor bato, nou ena enn sagrin, nou pe kit nou fami deryer, kit enn delegasion, parfwa nou fam, nou zanfan pe viv dan lamizer, nou pa pe kone. Korek? Li toutafe diferan. Me osi, apre, ti ena enn problem. Kan nou pena travay, nou ena enn later. Nou pa ti kontan vann nou later, Jean-Claude. Se par lamizer. Par lamizer ki sa Gosien ena finn vann zot later, ki ena dimoun inn profite, fode pa nou tro kritik sa Gosien, ena bann Morisien osi inn profite lor la, pou dir, aste sa pou 10 000, 20 000. Fo pa nou oubliye, korek? Me mo espere seki nou pe rod fer, atraver seki nou pe dir, nou pou kapav sey explik dimoun la, ki li bizin bien zer so larzan. Me selman, aster la, dimoun konpran aster la. Dimoun konpran. Ok? Dimoun konpran aster la ki nou pou fer zot zefor, korek? E bien sir nou asiste, me selman. Apre osi, nou pa kapav dir osi, kouma enn dan paye pomdamour, akoz de gate, gate, non. Ok? Ena kestion ankor? Be, mo remersie zot tou. Mersi.